La mɛi fɛɛ le mi akɛ NPP nyo ji mi shi. Wɔkɛ loo afɔ sɛɛ. Nɔ ni hiɛ, ehiɛ maŋbii. Ŋmɛnɛ kɛji NPP ewo Ghana shika fɛɛ ha mi, ni akɛ mikɛkwɛ Lamɛi, ani manyɛ makwɛ Lamɛi fɛɛ? Ena akɛ Arise Ghana. Nyɛna La Polyclinic lɛ, ni yɛ ŋkpai. Ni akɛkumɔ. Trade fair. Miiye ŋkpai ni akɛkumɔ. Miikɛɛ nyɛ loko. Mi lɛ, miji mɔ ni makɛɛ nyɛ loko. Kɛ nyɛkɛtsu nii lɛ, ebaawa nyɛ fɛɛ yɛ Ghana. Ejaakɛ mashi legacy ko ni yɛ ŋkpai ni akumɔ, ni ama. Ŋmɛnɛ kɛji mi party lɛ shi power, Lamɛi, Ghana fɛɛ kɛ gɔnti baama nɔmɔ. Ehe. Ewɔ, eyɛ dɔlɛ. Eyɛ dɔlɛ, ei. Kɛji awo mɔ kome pɛ kɛjɛ ablotsiri ni lɛ etee hospital because of Z-Levy. Ni awo plane. Ni awo Adwoa Safo kɛba mashi, kɛba. Nyɛkwɛa plane ticket. Aha private jet. Aha lɛ. Yɛ ekome hewɔ. Awo yi kɛ efite lɛ, efite lɛ, efite lɛ, ee, efite ma. Gamɛi, Gamɛi, nyɛtea shi ei. Wɔŋgbo ee, wɔŋgbo ee. Free education, efite. Oblahii anitsumɔ, eko bɛ. Hɔmɔ kɛ jwɛŋmɔ, ewo wɔ hela. Health insurance, etsuuu nii. Sɛɛkpee nɔ hu, Achimota Forest, akɛkɛ wekunyo free. Eshwɛ ŋshɔ ee, eshwɛ ŋshɔ. Be ni hɔmɔ ye wɔ ni wɔbii askul efite. Ama sɔlemɔ tsu cathedral. Nɔ ni akɛbaafee lɛ amɛ pɛ amɛle. Ni akumɔ blema tsui fɛɛ yɛ jɛi. Bɛ Ga shikpɔŋ kɔmɔ nɔ, nɔ ma naa nɛ. Nyɛkwɛa trade fair, akumɔ fɛɛ. La Polyclinic, akumɔ fɛɛ. Mɛni sane mli wɔyɛ nɛkɛ? Gamɛi, Gamɛi, nyɛtea shi ei. Mɛi ni fata wɔhe, ni afee ya bi onyɛ. Amɛba ee, amɛba. Ni wɔbi amɛ akɛ, nakai kɛ amɛ lo, amɛbakɛɛ wɔ nɔ ko. Speaker of Parliament, wɔmiiba jɛi ni okɛɛ wɔ nɔ ko. Ejaakɛ etɔ wɔ yɛ Ga. Kɛ ohe nii 5 cedi ŋmɛnɛ, wɔkɛɛ otee 10 cedi, 15, 20. Nyɛtea shi, nyɛmi Akwele, te yaa nɔ. Adali, nyɛtee oo, nyɛtee. Aŋɔ wasɔŋɔ kɛha no kake forever. Waŋɔ akɛha no kake forever. Adali, nyɛtee. Pɛplɛ gbi kɛ sɔ, nyɛba oo, ni wɔbi Akufo-Addo. Nɛnɛ he ni ma wa nyamŋma kɛ wa wetoni kɛha no kake. Nyɛtee, nyɛba Ga. Nyɛtea shi ee, Jufɔ ni ba nɛɛ, nyɛtea shi. Wɔyɛ eko kɛɛmɔ. Be ko eyabi onyɛ. Afi nɛɛ eyabi otsɛ. Jufɔ wɔkɛ president yawie. Kɛjɛ jɛi shɔ wɔya parliament. Nyɛba ee, nyɛba. Ni wɔkɛnina amɛ, ni wɔbi amɛ akɛ, nɛgbɛ amɛkɛ wɔ yaa. Shi etɔ. Ŋkɛɛ obaaya shia, oya shia, obaaya shia.